بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вежарий, йижарий, мехкахой. Сийсара пӀаьраска бийсан, 12-гӀча январь бетта, 2023-гӀа шу. Даьла кхел шийна тӀехьа саца, Даьла ахарте дӀавахав вай бусалба воша, вай къаман воӀ Мамилов Сулумбик-Хьажа. Дала къахетам болба цох, Дала гешт долда цох, Дала ваха веза моттиг даькъала йойла цун. Сулумбик вайна, вай къаман, вай мехка меттале, арахьа а, Россе а, кхыча паччахьалкхашка а наха вовзаш саг вар. Дукха цун къамаьлага ладийгӀа а ва со укхаза Москве а, хьалхагӀа а. ЗӀамига волаш, 5 шу, 6 шу даьнна кӀаьнк волча хана Сибре а вига, эггара хала йола ханаш я уж, Сибре гӀийтакха. Цу хана 15 километр, 20 километр кхычунца ишколе ухаш. Шо деша дезаш дац, шо бандиташ да, шо спецпереселенцаш да, е шоана дешал дац аьлча, къарбалца тугаш. Цига, дий хьона, дийша а дийша, иштта, дий хьона, доккхача Ӏилман да а волаш, вай къам, вай мехка латташ дола хьал кхыча паччахьалкхара а, укх хьалха хинна йолча Советски Союзе а, кхычахьа а вай къам дикача оагӀорахьара бӀаргадайташ, дикача оагӀорахьара дӀахьокхаш. Цига шоаш дешал дац шоана яхачаьрга а, оаха дӀахайтаргда шоана, тха дай малаш хиннаб а, тхо малаш да яхаш, дий хьона, къарбалца тугаш дийша а дийша, эггара хала йолча хана хьабаьхка нах бар уж. Сулумбик дукха вай къаман эшаш долча хӀаман дакъа лаьца саг ва. Вай мохк хьабеча хана, вай къамо хержа вар хьалха оттаваь, вай къаман хьалха оттаваь вар, вай къам мохк хьабеш, Сайнароев Бексолта-Хьажа, Дала гешт долда цунна. Цун уллув дӀа а этта, вай мохк хьабеча хана лаьтта саг вар. КӀаьд ца луш, шоай могаш беса, дий хьона, из вай республика хьакхоллаш а, кхыдолча хӀамашта вай къаман эшаш долча хӀаман лаьтта нах бар уж. Из санна вай мехка долча хана, 4 шу, 5 шу даьнна хинна болаш бола кагий нах, цу хана хинна долаш дола бераш, хала долаш шоай дийша а дийша, цар нах хинна дӀаэтта, уж цар уж болх дӀабихьа бецаре, вай къаманна дукха хӀаман эшам хургбар. Доярки, комбайнеры, трактористы мара вайга болх хьа ца кхоачаш, дӀахо мел вола хьаким, дий хьона, кхыча къаман нах болаш, иштта дӀаха хургдар вай цӀадаьхкача а, вай паччахьалкхен гӀулакх, вай республика гӀулакх. Цар дешар бахьан долаш, царех, дий хьона, нах хинна, вай къам моттиг кхычахьа дӀа а йовсташ, хала долаш иштта дӀачакхбаьнна нах ба уж. Цу Сулумбика лаьца дувцам дукха да дика хӀамаш. Хоза шийна дика тӀехьале а йита, дика дезал кхебаь, дукха хана хьалха хьажцӀа а ваха, Даьла параз дӀаденна, ламаз долаш, марха долаш, эхь болаш, бехк болаш, ше воккха ца хеташ, укхаза даиманна 23-гӀа февраль, хьалла вай, дий хьона, 92-й года хинна йолча конфликта гӀулакха вӀашагӀтехача октябрь бетта. Цу хана вӀашагӀ мел бетталуча хана дакъа лоацаш, воагӀа-воагӀаш, йистхулаш, кегийча нахаца хьехар а деш, иштта, дий хьона, ший йоккхача йоаха яьккха дӀачакхваьлар. Къахетам болча АллахӀа вирза саца моттиг даькъала йойла цун. Дала ший беза боккха къахетам болба цунах. ПӀаьраска бийсан, езача бийсан кхалхар хиннад цун. Элчан хьадис да-кх, Даьла салам-моаршал хилда цунна: пӀаьраска бийсан, пӀаьраска дийнахьа кхалха бусалба саг каша питнатах хьалхавита ва шоана, аьнна. Дала каша Ӏазапах хьалхаваьккхачоа волва из. Дала каша Ӏазапах кӀалхарвоаккхалва из пайхамара уммат, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цигача, дий хьона, тховсара 12-гӀчо ах даьлча, аэропорте Внуково вӀашагӀкхеташ ба Москве бахаш бола нах, из накъавоаккхаш. Ше тарлуш вола саг цига хьавола. Кхоана а цигача, дий хьона, ше тарлуш вола саг таьзета гӀо. ТӀаккха муфтиятага дехар да са, юханца хьатӀадоагӀача пӀаьраска дийнахьа массайолча маьждигашка цунна дакъа ламаз дайтар, цунна бӀаь зикар доаккхаш, маьл кхайкабеш дуӀа дайтар. ТӀаккха тахан исламски институте Сипсалта дӀа дохкарта йоажу хьафиз школе цигача, дий хьона, цун Къуръан дийша, маьл дӀакхайкабе боагӀа кхоана аьнна, из цар шоашта дӀатӀаийца из болх ба. Даьла раьза царна хилва. Дала ший къахетама духьа вай мехка латта хьалтоадолда, бусалба наьха хьалтоадолда, Массаболча бусалба наьха барт Дала цаӀ болба. Дала дикача хӀаман тӀа, нийсача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.